Imsefliden-nneɣ, azul merra fell-awen. Ass-agi, 7 di janvier 2023, nerza-d ar tmeɣra i d-issuddes uɣerbaz n Inas ilmend n Yennayer. Nessaram-awen dɣa Yennayer aseɛdi amerbuḥ, d aseggas aseɛdi, a ɣ-d-yawin aṭas n lehna d lxir, d talwit. Qqimet-d yid-neɣ, ad nruḥ ad nẓer leqdic n uɣerbaz n Inas i d-ssuddsen, neɣ tameɣra-agi i d-ssuddsen s ugar n ttfaṣil. Qqimet-d yid-neɣ. Inas d aɣerbaz qui enseigne le kabyle dagini i temdint n Montréal, i yigerdan, i yimeqqranen, wid meqqren, rnu daɣen les allophones akked les jeunes adultes. La mission-nneɣ, c'est l'enseignement du kabyle, amek i d-nniɣ. Donc, ad greɣ tiɣri ass-agi, ad iniɣ i imawlan, awit-d igerdan-nwen ar Inas ad ɣren taqbaylit, ad zuzren taqbaylit dagini, lɛeslama-nwen. Après Inas, Inas 14 n sna-agi i tqeddec, Inas tlul di 2009. D acu txeddem Inas? D ayen i twalawt ass-agini, d igerdan i d-yecnan s teqbaylit, d igerdan i iḥemmlen taqbaylit. Icba-yi Rebbi ass am ass-agini, Yennayer, i d-nessewjed ass-agini, grâce à nos bénévoles, grâce à nos sponsors, grâce aussi au support de nos médias. Le résultat d wayen i twalawt ass-agini, d igerdan d-yecnan, d igerdan iferḥen, d imawlan d-iruḥen. Anda nṭalab, zzuzret taqbaylit, ruḥet-d ar ɣur-neɣ, akken ad ɣren igerdan, ad lemden, ad slemden taqbaylit. Azul fell-am a Massa Tinhinan Ali Sliman, kemmini d taselmadt deg uɣerbaz n Inas. Meslay-aneɣ-d acemma ɣef uɣerbaz n Inas, d acu d iḥulfan-im ilmend n leqdic-agi n wass-agi? Azul fell-am a Suɛad, ansuf yes-wen, ansuf s teqbaylit 5 i d-yusan ass-agi, i d-yerzan ar ɣur-neɣ, ar uɣerbaz n Inas. Am akken la tettwaliḍ ass-agi, nefṛeḥ ugar mačči kra. Imawlan akk ferḥen, wwin-d arraw-nsen, aql-aken ad tettwalim, temlal tasa d way turu, après quelques années, yeɛni, Covid et tout ça. Déjà, ad wen-nessirem aseggas ameggaz i Imaziɣen merra anda ma llan, yakk di tɣemmar n ddunit anda ma llan. Aḥulfu-inu nekkin ass-agi, bien sûr, ferḥeɣ aṭas, aṭas, imi walaɣ arrac-nneɣ, yeɛni, même si lulen-d dagi, dagi i d-kkren, ils s'intéressent à la culture-nsen. Voilà, c'est ça qui nous fait plaisir nekkni. Ba, nekkini acu ssarameɣ, ssarameɣ, ncallah, yal aseggas akkagi, ad nettriyusi, aɣerbaz Inas ad yettriyusi, ncallah, yeɛni, imawlan akk ad d-awin arraw-nsen i wakken ad lemden taqbaylit. Tanemmirt-nwen i kenwi, ar tikkelt nniḍen. Keččini tusiḍ-d ass-agi i wakken ad d-tefkeḍ afus n tallelt i tdukla tadelsant n Inas. Inas tettwassen d aɣerbaz isselmaden tamaziɣt dagi di temdint n Montréal, i warrac imeẓyanen. Keččini d aɛawen i d-tusiḍ ad tɛawneḍ. D acu i d awal-ik, d acu ara d-tiniḍ ilmend n leqdic-agi igerrzen ass-agi? Ad d-iniɣ mreḥba i TQ5 ar tmeɣra-agi daɣen. Nekkini, aɣerbaz-agi n Inas, yal tikkelt ma sɛun akkagi leqdic, ttruḥuɣ, ttɛawaneɣ-ten. Daɣen, axaṭer ḥemmleɣ taqbaylit, ḥemmleɣ d acu xeddmen, ḥemmleɣ irkelli leqdic-nsen. Dɣa sawlen-iyi-d kan, ruḥeɣ-d i wakken ad ɛawneɣ, ad fkeɣ afud, ad fkeɣ ayen ssneɣ, ad fkeɣ iɣil-iw i wayen qeddcen irkelli, dɣa i tmaziɣt, dɣa i teqbaylit, dɣa i Yennayer, ilmend n wass-agi dɣa kkreɣ-d ṣṣbeḥ-agi zik, ruḥeɣ-d, ḥareɣ melmi ad d-yaweḍ wass-agi, ruḥeɣ. Azul fell-ak a Mass Ɛebdelkamel Xaled Xuǧa, courtier immobilier résidentiel. di temdint n Montréal tameqqrant, d temdinin i d as-d-izzin. Keččini mačči d tikkelt tamenzut ara d-tefkeḍ afus n tallelt i uɣerbaz n Inas. Tanemmirt-inek tameqqrant. D acu i d iḥulfan-ik ilmend n leqdic-agi, tameɣra-agi n Yennayer? Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas, nessaram aseggas ameggaz i Leqbayel anda ma llan. Aql-aɣ akken i teṭṭalayem ass-agi, temlal tasa d wid turu, usan-d lɣaci s waṭas, nefreḥ aṭas mi neẓra usan-d akka s lketṛa. Akken i teẓrim, aɣerbaz Inas d netta i ɣ-isselmaden taqbaylit i tarwa-nneɣ anda ma llan. Nekki mkul aseggas ttiliɣ yid-sen, akken i teẓrim lmezyut sɛiɣ, parce que l'école d tinna ara yeǧǧen tarwa-nneɣ ad ddun ɣer zdat. C'est l'éducation avant tout. Donc, d ara kent-iniɣ, donc, qqaren-iyi Kamal Xaled Xuǧa, je suis un courtier immobilier, ttaɣeɣ, znuzaɣ ixxamen, merra i Leqbayel anda ma llan. Tanemmirt aṭas, aṭas. Ncallah ad nettemlil tiswiɛin n lxir akka am tiyi mkul aseggas. Azul fell-am. Why did you come in this event? So today we're celebrating Yennayer. Yennayer is basically the new year from the Amazigh, the first nation of North Africa. Yennayer represents the agricultural calendar, and we're celebrating basically the history and the culture of Amazigh people, which located in North Africa, in Morocco, Algeria, Tunisia, and Libya. So from the east to the west. What did you think about it? So basically, the event is beautiful. There's many kids. There's a lot of people here. Everybody's happy. Everybody's feasting. Everybody's like, wow. Where there's a lot of people singing. We had some kids singing earlier. It was very interesting. We had some good couscous as well. The organization is perfect, and I can't wait for next year. Thank you so much. Thank you, guys. Tanemmirt. Azul fell-ak a Mass Ɛmar Ayt Ɛmer. Keččini d amyaru, tettidireḍ dagi di temdint n Montréal. Ass-agi terziḍ-d tmeɣra-agi i d-isuddes uɣerbaz n Inas, aɣerbaz iselmaden tamaziɣt dagi i yigerdan imecṭaḥ. D acu i d aḥulfu-inek? Azul fell-am, azul fell-awen. S lferḥ d ameqqran i d-ttaseɣ ɣer Inas kul aseggas. Yal aseggas i tettili-d tmeɣra-agi n Inas. Donc, ttaseɣ-d xaṭer déjà bɣiɣ ad ten-soutenir. À certains moments lliɣ ttawiɣ-d arraw-iw qqaren tamaziɣt dagina. Tura dayen, bon, ulac-iten aseggas-agi meqqrit warraw-iw, meɛna kul aseggas nettas-d ar da. S lferḥ d ameqqran, d wid arrac-agi i yeṭṭfen taqbaylit di Montréal, c'est un grand honneur pour toute la communauté kabyle. Acu i d awal-inek ad tiniḍ i twaculin akk tiqbayliyin i yettidiren dagi di temdint n Montréal, i yesɛan akkagi lwacul, igerdan imeẓyanen? Nekkini, ma waliɣ leqdic n Inas, akken neqqar, yettcirriw uksum-iw, axaṭer d taqbaylit, xeddmen i teqbaylit, afud igerrzen, nessaram-asen aṭas, aṭas n wayen yelhan akka ar zdat. Nekkni ayen umi nezmer ilaq ad t-id-nefk. Wid yesɛan tiwaculin, yesɛan igerdan, awfan ad ten-id-awin ad ɣren tamaziɣt, ad lemden tameslayt-agi, ad tt-refden. Dɣa zemreɣ ad d-mmeslayeɣ daɣen ɣef wayen nniḍen. Ṣṣbeḥ-agi mi kecmeɣ ɣer din, ufiɣ tilawin iqeddcen akkenni, sewwayent seksu, d lferḥ d ameqqran mi ttwaliɣ akkenni, axaṭer d acu xedment? Refdent ayen lemdent akk ɣer tyemmatin-nsent, wwint-tt-id ar dagi. Ssarameɣ ayen akka ssnent daɣen nitenti, ad t-id-ǧǧent i warraw-nsent, ad sent-id-ǧǧent taqbaylit, i wakken nessaram taqbaylit ad tezg, ad tbedd akka ar zdat. Tameslayt-agi, nekkni nettmeslay-itt, awfan ad tt-nmudd i warraw-nneɣ, ilaq di tmurt, ama deg uxxam, ama ma tenna war tmurt, ilaq ad s-nemmeslay dima, dima s teqbaylit, am akken igduden akk nniḍen ttmeslayen tameslayt-nsen. Nekkini, ad d-fkeɣ kan yiwen n lemdad amecṭuḥ, ma waliɣ igerdan neɣ ilmeẓyen, leǧnas nniḍen ttmeslayen tameslayt-nsen, qqareɣ-asen anida tettɛicim, ma dagi, neɣ yakan i d-tusam i tmurt. Qqaren-iyi-d dagi i lulen. Dɣa Ḍemɛeɣ awfan ula d arraw-nneɣ, mi ara d-kkren, xas dagi lulen, seg uxxam, axaṭer tameslayt ad tt-id-yawi qbel ɣer tyemmat-is, ad tt-id-yawi ɣer baba-s, ad tt-id-yawi ɣer watmaten-is imeqqranen, awfan nessaram ad tt-refden, am akken i tt-nerfed nekkni imawlan-nneɣ, i wakken ad teddu toujours ar zdat. Tanemmirt-inek a gma-tneɣ, nessaram-awen afud igerrzen, nessaram aɣerbaz n Inas ad iǧeǧǧeg, ad innerni, u ad yaweḍ lebɣi-s d wayen i yettmenni. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt, ad d-rnuɣ awal-iw aneggaru, ad d-cekkreɣ irkelli imḍebbren n Inas, ad d-cekkreɣ iselmaden n l'école Inas, ad d-cekkreɣ wid iqeddcen akk dagi, ad d-cekkreɣ wid i d-iheggan tameɣra-agi, ad d-cekkreɣ wid iɛawnen tameɣra-agi. Tanemmirt-nwen irkelli, u tanemmirt i twaculin i d-yusan. Afud igerrzen i teqbaylit, afud igerrzen i Inas.